Nan i lawm maw? Zei ruangah dah kan i lawmh? Aho sinah dah kan i lawmh? Okay, si. A si tak mi si Pathian cungah kan i lawm. Zei ruang te cun Pathian thawng in kum hra kan tling kho. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak le kan i lawk langhternak caah kan dihlak thang taktak kut van biang ta tuah usih. Si. Kan i lawm taktak si. Kan BBC Khrihfabu kum hra tlinnak ah tuan caan zong ah a rak chuaktu Pathian thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm. Minung tampi nan rak chuah khawh ca zongah lawmhnak tampi kan nei. Culawng si loin Kawl holh in aa pummi BBC Burmese Survey ah tungei chin li le di ma yau la nai ne ciang yan ci tin ciang ti ka ni piao chin lu ba le herhmi um sile ka telh ṭhan te lai mu. Hlan lio kong ka ruah hin ka lung a leng. Zeiruang tiah cun a luancia kum hra i BBC a rak i thok ka hrawng te van ruah hin mitthlam a cuan ah hin lung a leng ngaingai te khi si. Tuanbia tampi chim ding a um na tein caan tawite chung lawng chim ding si caah khan a tawinak a tawinak tein ka chim lai i a ṭha te ngaih khawh rak i zuam timi kha in sawm kan duh hna. Zeiruang te lung a len ti cun hlan lio ah Khrihfabu dawmh ka ah hi bantuk kan biakinn kan rak ngeih lo caah Khrihfabu kong ceih duh i meeting tuah zong duh zong ah mi inn te ah rak tuah a si. Inn a kan cawkpiak a hmasat mi hna Lily pa te, Julia pa te, kan senior te a inn ah hin meeting tuah lengmang rak si. Cu lio kong te van ruah hin mitthlam a cuang. I pumhnak kong ah khoika dah kan i pumh lai tiah lungre thei. Biakinn kawl ah a rak vakmi Saya Thawng te, Jeremiah pa te, Nathan pa te pawl kha mitthlam an cuang ngaingai. Philh awk an ṭha hrimhrim lo. Hi vialte van ruah hin lung a leng mitthlam a cuang taktak timi kha van chim hmasa bik ka duhmi a si. Kum hra kan tlinnak ni ah hin zei ruangah dah sunglawi taktak in tuah i kan pawng kan kam mi Khrihfabu hawi kom hna zong pastor hna zong an sawm hnga lo tiah a ruatmi zong kan um kho men. Hi hi sawm zong hi kan theih ko. Sihmanhsehlaw kan pawng kan kam ummi kan hawi dawt sawm i kan tuanbia hoi chim cuahmah khin cucu kan tuah khakha kan tuah ti hoi ti khin minung sunparnak a lang sual ti kan phan. Minung nih sunpar kan co sual ti kan phan. Minung BBC hruaitu vialte hi BBC mipi hi sunpar pe awk a tlakmi pakhat hmanh kan um lo. Pathian lawnglawng sunpar pe awk a tlakmi si. Cucaah cun BBC chungtel dihlak nih sunpar pe awk a tlakmi Pathian, lawmh awk a tlakmi Pathian, thangṭhat awk a tlakmi Pathian tu hi lungthin tak tein thangṭhat ko u si tiah ti a si caah tuzan bantuk hin Khrihfabu nih Pathian sin lawmhnak chim kan timh i mipi zong kan sawm lonak hna si. Pathian cung lawmh lo awk a ṭhat lonak cu kan chim bantuk cun Khrihfabu a dirka nihin ni tiang ah hin kan dihlak te hi anih khi tiah bochan awk tlakmi pakhat hmanh kan um lo. Ngaihchia in siseh, fimnak in siseh, a zei kong paoh in bochan awk tlakmi kan um lo. Pathian nih a orhlei kut a kehlei kut in he tiah a kan dirkamh a kan hruai ruangah nihin tiang a thluachuah he a kan hruai kum hra a kan phanhtermi a si. Cucaah cun kan Pathian sin lawp lo awk ṭha hrimhrim lo timi kha pakhatnak ah van lakter ka duhmi a si. Kan Khrihfabu logo ah kan Khrihfabu tlangtar kha zeidah a si a theimi? Bible catlang ah zeidah a si? Si. Kan Khrihfabu kan tlangtar kha kotkhat Johan dalli relnak pariatnak bi ka te kha si. Pathian cu dawtnak a si ti a si. Acun Pathian dawtnak a si. Cu dawtnak Pathian nih a kan hruaimi Khrihfabu kan si timi zong kha tawite ka va chim hlan ah van lakter ka duhmi a si. I kan theih cia bantukin BBC Khrihfabu hi thongkhat le kum 2000 le kum 12 January thla 22 zarhpini in a rak i thokmi Khrihfabu si. Cucu hlanlio makha hlan cu CEBC Khrihfabu Chin Evangelical Baptist Church ah khin hmunkhat te rak ummi kan si i cu Khrihfabu cu nin thongkhat le 2012 January 22 ah hmun dang te ah rak i pumi kan si. Cu rak i thok lio ah hin member 400 hrawnghrang le pastor pahnih nih rak kal i cucun rak i pumhnak rak thokmi si timi te kha a pakhatnak ah chim ka duh. CBC kan um lio ah hin Khrihfa upa 12 kan um, pastor pathum kan rak ngai i cu pastor pathum lakah pahnih nih a kan kalpi. Khrihfa upa 12 lakah khan minung 10 rak i ṭhial si. Cuti te cun rak thok a si. A voikhatnak ah hin kan rak i pumhnak cu Trinity Baptist Church rak si. Atu ECBC an i pumhnak biakinn te ah khin a voikhatnak te kan rak i pumhnak si timi zong kha theihter kan duh hna. Cun mah biakinn kan i pumh lio te ah hin hi Khrihfabu a min zong hi Bethel Baptist Church tiah min pek a rak si. Bethel Baptist Church tiah min pek a rak si. Cucu kan pastor te le kan pale nih an ruah i hi a ṭha bik tiah an ti rak pekmi a si. A min a sullam hi zeidah si ti a si cun Bethel timi cu Pathian umpi ni Pathian umnak hmun a si caah Pathian umpimi Khrihfabu tinak si. Pathian nih a umpimi Khrihfabu tinak ca khan Bethel Baptist Church, Bethel Khrihfabu tiah a min rak pek kha a si. Cu kan i pumh hmasa bik ni January 22 2012 kan i pumh hmasa bik ni ahcun caan karlak te a kan hruaitu ding ah khin minung panga thim an rak si i an min cu ka chim lai lo, hruaitu dang vialte zong ka chim lai lo, a tawinak chim dih caah khan minung panga te thim rak si i cu minung panga hruainak cunin thla thum chung kha kan rak kal. January, February, March thla tiang kha cu caan karlak thimmi minung panga hruainak te cun kan rak i hruai i cu lio zong cun pastor te zong hi pastor te zong kan ti rih hna lo i lahkhah zong pek an si lo, a lak tein lahkhah lo tein an rak kan hruaimi kan si. Cun thla thum a van kal hnu March thla ah khan a voikhatnak general meeting le a voikhatnak election tuah a rak si i cu ahcun cu meeting pi ahcun kan phunghram fehternak le mithimnak kan rak tuah i cu mithimnak ni ahcun pastor zong laknak kan rak tuah. Cu March thla 2012 March thla ni hlei March thla ni 11 thok khan in pastor te kha kan pastor te kan ti hna i lahkhah zong kha cu hram thok cun pek an si. Zei ruangah dah pastor hi a kan chuahpi ve ko, anmah hruainak in kan kalṭi lengmang ko na tein cu ahcun Khrihfabu nih pastor hi a lak ti a khan cun Khrihfabu hi pastor nih a dirhmi Khrihfabu si loin kan dihlak ti Pathian nih a dirhmi Khrihfabu ah hmunkhat a chuak i church pastor tu an si ti lakternak ca duhnak ca khan si. Pastor church si loin church pastor an si. Pastor nih dirhmi Khrihfabu si loin kan dihlak nih Pathian nih a dirhmi chungin hon lakmi pastor an si ti lakternak ca khan cucu an tuahmi a si. Cun Bethel Baptist Church timi kha zeiruang dah Chin tiah telh rak si lo. Hi Chin kan telh lo ruangah hin Laimi mifim kan pale cheukhat zong nih a kan chawn i a kan hal i bia a kan halmi tampi an um. Chinmi nan si, Laimi nan si ko ṭung, zeiruang nan nan Khrihfabu hi Chin nan telh lo tiah an ti lengmang. Zeiruangah Chin kan rak telh lo ti ah khan cun Khrihfabu hi mi pakhat nih derhmi a si lo, pastor nih derhmi a si lo, pengtlang pakhat ca lawng ah a si lo. Khrihfabu ahcun zumtu vialte kha i pumh i hmunkhat te ah zalong tein Pathian thangṭhat kho ṭi ding hmunhma a si. Cucu Pathian duhmi zong si i Pathian tinhmi zong a si ca khan Chin kan rak telh lonak si timi te zong kha von lakter chih ka duhmi si. Cun a tawinak ka chim ko lai i pumhnak biakinn hi a voikhatnak cu ka chim cang bantuk khan Trinity biakinn ah khan kan i pum i Trinity biakinn ah hin January 22 in April thla 23 tiang kan rak i pum thlali chung te kan rak i pum. Cun April thla ni 30 in hika kan i pumhnak ah hin kan rak i ṭhial. Cu kan rak i ṭhial i cuka cun kan rak i pum. I hi biakinn hi kum thum kan kal hnu September thla ni 18 2015 ah Pathian nih kanmah ca kan pek i September thla ni 18 ah closing kan rak tuah i kanmah ta te rak si. Hi ni philh awk a ṭhat lonak cu keimah ka chuah ni bak si. Closing kan tuah kho bak kan ṭin nih a kalmi vialte kha rawl zong ka rak dangh hna. Kan senior nih theih feng ko hi. Cucu ka philh kho hrimhrim lo tu tiang te hi. I hi biakinn kan cawk ka te ah hin atu ah hi Chinchin nu zong a um ko hi. Pathian nih ka lung chung a rian Thiang Thlarau nih lam a ka hmuhsak a ti. Pastor le hruaitu vialte kha biakinn zong hi voi sarih a rak kan velpi. Cu ahcun a lo tein pastor zong nih ah cu nangmah cu Pathian theihmi cu si lai lo ti al hniak um lo tein teidor te le nawlngaihnak in kan rak vel i zul diahmah tein a lengmi rak hmuhnak kan cu an hrut ko lo hlah i mi khi an pastor te le an Khrihfa upa vialte khi mi cu khi tarnu te hnu an zulh len ko hoi ti ding ka si. Sinatein Bawipa nih a ka fial a ti Bawipa aw a theihmi tiah kan zumh caah hohmanh i nautatnak um lo lungthiang te le nawlngaihnak te kan rak zulh i Bawipa nih a kan kilven piak i fawi tein bil zong ṭha tein tlamtling tein kan pek khawh ve tu tiang te zong hi lunglawm tein kan i pup khawhnak si ti zong kha van chim chih ka duhmi si. Cun hi Khrihfabu pehtlaihnak hi Awmah hlan te ah cun philh lo awk a ṭha philh awk a ṭha bak lomi cu a kan bawmtu kha te si i zeiruang te cun Khrihfabu kan chuah cakah cun har taktak ka si. Guitar pakhat hmanh kan nei lo cu. Pulpit cung chim ah cun a thangchiat a lawh lai ca khan leiba he a chuakmi kan si. Kan nu nih nu bur hruainak ca a tum tawnmi kha master khi ma si mah tiang hmat khi a ngeimi kan rak si lo. Cucun hlut chom kan hau, pek chom kan hau mi si caah khan Khrihfabu chungah tampi nih nan rak hlut i khakha cu ka chim lai lo, Bawipa nih a theih dih ko i philh awk a ṭha lomi cu atu Pi Par Meng le chungkhar nih khin min motor van pakhat atu minung pariat tlum khi van pakhat mini van te an rak kan hlut. Cucu kan va lak i kan lak cun dollar thongkhat le zathum an rak kan ṭhenh rih. Cucu philh awk a ṭha lo taktakmi kan tuanbia ngat ta awk a ṭha lomi si. Kan har lio te i bawmh kha zeitik hmanh ah philh khawh a si ti lo. Cun kan rak i pup ṭhingnak Trinity Baptist Church nih khan dollar thong nga te an rak kan pek rih. A dang zong tampi nain ka van chim ti lai lo i Bawipa tu nih in theihpiak ko hna seh law. Cun March thla nikhat 2012 ah hin cozah nih theihpinak a min ah theihpinak rak tuah si cu an va kal tikah khan Bethel Baptist Church tiah zelo an va tuah na tein khakha kan area chung han Bethel Baptist Church kha rak um ve cang ca khan a ngah lo i off Texas timi te kha ṭheh a rak si. Cucaah cun kan Khrihfabu min hi Bethel Baptist Church of Texas tiah cozah nih theihpimi si timi kha kan ngun keng tluang hmung pa zong nih BBC T tiah a ṭial lengmang mi khi T hi thlah hnga te maw nan khuaruah har lai ci Texas tinak si. Cute cu van telh chih ka duhmi si. Cun April thla ni hra 2012 ah hin Southern Baptist of Texas Convention he pehtlaihnak rak tuah a si. Atu kan i pehtlaihmi Southern he kan pehtlaihnak hi 2000 April thla ni hra 2012 ah khan pehtlaihnak rak tuah a si. Cun March thla ni hra 2012 ah hin CBCZA nih chungtel ah cohlan kan rak si timi te kha a tawinak tein in ka van chim ka duhmi a si. Kan vong kal i upa cu van i thlen cuahmah a si. Atu kum hra nihin kan van phanh ni ah hin Pathian thluachuah hi rel cawk lo kan van hmuh. I kum hra ah khin kan rak i thok ka khin zali hrawnghrang te kan si i a chuak beu a lut beu si tikah nihin ah cun chungtel hi kan dihlak ah 753 kan si Bawipa thawngin. Cun Chin tiah kan rak telh lo hnawhchan zong kha nihin ah tlamtling cang. Nihin ah cun BBC Burmese Service zong Pathian thawngin a hung dir i holh phun zakip kan um. Lailei khua tiah kan cun khuan khua 40 lengpi kan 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 i pum. Holh phun kip le miphun zakip le khua zakip hmun khat te kan i pum i Pathian kan thangṭhat ṭi. Hmailei ah cun BBC English service zong um te lai. BBC Spanish service zong um te lai. Bawipa nih a rem a ti ahcun a um ṭhan kho khomi si. Cu bantuk ruahnak he Chin kha kan rak telh lonak si. Chuah kan pek i biakinn zong in biakinn ngei. Atu hmun ṭha pi zong a kan pek ṭhan. Bawipa nih Khrihfabu a dirh hnawhchan bik cu mission rianṭuan a si caah kanmah tein kan Khrihfabu nih missionary 11, mission field pariat a si i cu ahcun an member dihlak hi 204 an si cang. Plus CBCSA ICBM ah kan ṭuan chihmi missionary pakhat kan nei rih. Cu vialte zong cu Pathian thawng le mipi nan dihlak thawng kha si. Cuahcun nihin kum hra kan hun tlin tikah hin Pathian hi lok lo awk a ṭha hrimhrim lo. Kan i thawknak cu rak hme hmanh sehlaw Bawipa nih a umpimi, Bawipa nih a kalpimi Khrihfabu a si caah atu ahcun mihme kan si lo kan hon ṭhang cuahmah ve cang Pathian thawng si. I အခုကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟိုဟာခါစကားတော့သူဟိုတငယ်ချင်းတွေကနားလေမှာမဟုတ်ထင်တယ်နော်ဟိုကူကူတိုးနီတော့နားလေပါတယ်ကျွန်တော်သိတယ်ကူတိုးနီရဲ့စကားပြန်လုပ်ပေးရမှာနော်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ BBC အတင်းတော်က2012 January 22ဒီနေ့10နှစ်ပြည့်နေပဲအဲ့မှာစအာစပြီးဖျားရှိခိုးတယ်နဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့အာဘာဖြစ်လို့ချင်းလို့ဒီ Bethel Baptist Church မှာချင်းမထည့်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကသိတဲ့ဟာဒီအတင်းတော်ကလူတယောက်ပိုင်တဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးလူတစုပိုင်တဲ့လည်းတီထောင်တဲ့ဟာလည်းမဟုတ်ဘူးနောက်ပြီးတော့လူမျိုးတစုအတွက်လည်းမဟုတ်ဘူးဖျားလူချင်းတာကဘာလဲဆိုတော့ယုံကြည်သူအားလုံးတွေကဘယ်နေရာကပဲလာလာဘယ်စကားပဲပြောပြောဘယ်ဘာဟိုဘယ်လူဘာလူမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်အတူတူတကွဒီမှာဘုရားရှိခိုးအတူတူလွတ်လပ်စွာဘုရားရှိခိုးရမယ်ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ရည်ရချစ်ချစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့စိတ်ကူးရင်ကအကောင်ထဲပေါ်လာပြီဖြစ်တယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတွက်ဟော BBC Burmese Survey လည်းရှိနေပြီနောက်ဆိုရင် BBC English Survey လည်းရှိရင်ရှိလာမှာပေါ့ဖះလို့တော့ရှိရင်တော့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့10နှစ်ပြည့်တဲ့နေ့မှာအဲ့ဒီစတော့ကကျွန်တော်တို့ကအာပါစတာလည်း2ယောက်ပဲရှိတယ်အခုက3ယောက်ရှိနေပြီလူဦးရေလည်းအယောက်400လောက်ပဲရှိတယ်အခုတော့ကျွန်တော်တို့က953ယောက်ရှိနေပြီနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီချိန်တုန်းကကျွန်တော်တို့ဘုရားရှိခိုးဖို့ဘုရားကျောင်းလည်းမရှိဘူးသူများဘုရားကျောင်းကိုတွားငှားနေတယ်အစီအဝေးလုပ်ချင်ရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကသူများအိမ်မှာပဲအစီအဝေးတွားလုပ်နေတယ်အခုကျတော့ဘုရားကြီးတော်ကျောင်းဒီမှာလူဦးရေလည်း900ကျော်နေပြီနောက်ပြီးတော့ဘုရားကျောင်းလည်းရှိနေတယ်အခုဘုရားကျောင်းအစ်စ်လည်းစောင့်နိုင်ရမှာမှာနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အခုပြောတဲ့အတိုင်းပဲဒီကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ကနေရောက်လာတဲ့ယူအတိုင်းယူအတိုင်းပြောလို့ရှိရင်အယောက်ယူပေါင်း40ကျော်နောက်ပြီးတော့ BBC service မှာယူပေါင်းဘယ်လောက်လဲလို့ကျွန်တော်မသိရသေးဘူးနော်အခုဆရာတို့ကကျွန်တော်ကိုပြောပြမှရမှာနော်အဲအဲ့ဒါကြောင့်ဘုရားဘုရားကြီးတော်အရန်ကြီးမားလာတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီညအာဘုရားရှင်မှာအာကောင်းဟာလေအာကြီးဦးရင်စကားပြောတာဘုရားကိုအချီးမွမ်းတာဖြစ်တဲ့ကြောင်းဒီမှာဒီကနေနေငယ်ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်မပြောနိုင်တဲ့မပြောအာဖြစ်တဲ့ဟာကိုကိုတော်နေရပဲစကားပြန်လုပ်ပေးပါလေလို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တူနာ I a tawi nakin kan Khrihfabu tuanbia tawite a ruang cu cu ah kan rak thawk cuti kan rak tuah a zei ruang ah kan rak chuah timi vialte chim ah khan cun Pathian thangṭhat zan Pathian sin lawmhnak chim zan a si caah khan lunglawmh lonak zong si kho khatlei kam ca zong lunglawmhnak rak si kho ca khan cun hruaitu tete zong zei ruang dah ani nih rak kan hruai tiah ka chim lo si cun minung cu hrelh khawh a si caah kan i hrelh tikah khan lungṭhat lo zong a si kho caah khan tuzan caan i kan target cu Pathian thangṭhat kha si. Pathian thawng i kum hra kan tlin caah Pathian kan thangṭhat kha si. Cucaah cun tawi te lawng lawng ka van chim khonak si timi te kha a donghnak ka van chim ka duh tampi ka lawm.